Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu napaono pondung Trinitatis nomor lapatan hasitu lusa daun ni debata do topik debatado pertano batuata. Tapukama perminggota tapuji Tuhata marede hita sian buku de nomor 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Idama, au apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jalaluluaku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguana ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martangi yang mahita.
Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tupakirimon di hanguluan saliling nililengna. Salehon matodim turohanami, asamargo ko hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala sa hulului hami akan di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut, nanaing mga bathami tuhasonangan. Say pagad dahapor siyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asamo ng hami ro di ujung na, lau majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Mari deta. Patik ni debata di mingguan ni masian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi maraku pahu bainomu debatam. Patik paduahod. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Mananga hana di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasa naik na di toruni tano, yang go tungga bisi sobbaon manang siuluan, patik patoluhon. Dang jadi dohonon ko arni debata, yang go soture dalanna, ay honauhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naonomari maula hamuna sa siulaumu, alay ang guari papituhoni, ari para dianan ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangulang go dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam, ay di naonomari do di top pada bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni di baini do bain na di pasu-pasu di bata Jahoba hari paradianan nai jala di perbadiai ido sahana atong rap mangidugo gomahita siat Tuhan di bata mangulahon patik nai ale Tuhan di bata saya pergogi mahami mangulahon naubat patik ni. Amin. Mari dihita. Sota
dosa tatu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna suhatu dosan para sirohami dahami nadangolon. Narodohami tujulong manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu. Jaladang adongha porseao di bagasan rohanami hian. Saluhud dohami manibil sianak kadalamu. Macegodang do pangaleoson nami di patimu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunak paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami. Sa ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam. Alani goarmu. Ali Tuhan Yesus. Merpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono dohata di Jehovah. Una koma biar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo goarmu. Au na punaho. Hasangapun ma di debata nari kijang. Amin. Mari dehita. Epistel trupuk di minggu tasadarion ima sian 2 Korin bidu 12 ayat 2 sahat rodi ayat 10 tajahama marsika soring. Di bagasan Kristus hutadda sada jolma. Nunga 14 tau salpuna terhisat halahiro di lapis patuluhon ni banua gijangi. Manang na di bagasat daging na ibana ujui, manang di balian ni daging na, dang huboto, debatado botosa.
na terhisat do ibana rodi paradeso, jala di begedo hata naso tarhatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia. Jalanakpe hupa puji-puji diriku, dang naso marrohau disi. Ai sitong do hataki, alai huorom namai, unak sumuru ngau dirajumi halak, sian nani idana, dohot bidegena diau. Tulu hali do hupangido siat Tuhani, asa sumuruti sianau. Di baini sonang duhu hilala di bagasan nakahagaleon, pangaleayon, hasosahan, pangaleleo dohot hagugutan ala ni Kristus, ay jupagaleaw, disido au margogo. Pinamasa donia akatada ni apostel di tonga-tonga muna marhite-hite nasa habengeton akup ni akatada halongangan dohot ulaon hagogon ido sahana martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau piopsa amen maredeta. Ta tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon idongan tasaha porsiaon di sabdok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba idoama pargogona sahatu dosan natu mapalangit dohotana au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon isi Maria nagabegabean serta Maria
tabegema kor sian punguan ina pada hari Kamis diuduti kor punguan ama Emmanuel. rumah tangga Kristen batat, ubas maho makatibla kon Kristusi, say parang eon mahatani debat
Sai tokong o jahan ni golumi. Sai tokong magohi bagas ni gohi dokot pada beoni. Mian maholong ni rohai ganut tiki. Sai gabe abasiti ruon mahamu dihapor seaudang pangalahoi alasai hari gaston maruriai asa jupang dihamu sangat siap Tuhani. Sai tokong magohi bagas ni gohi dohot paton dioni loha magijang ni rohai ingot Yesusi. Sai gabe sori pada sitiruon mangon dion pangisi ni bagas nai alasai hasabapo na zinalomi ilo hadaulatoni tu Jehovah Tuhani. Sai radalo di panjawon di Tuhani asa ada bebas mahamu. Sai hakidat ko Tuhan Yesusi sarele ringolumi moro ape masa di potibion sai tio komos tuhatai asasona molumi. Rumah tangga Kristen datang, obas maho maka tidak kau Kristusi. Sai parangehon mahatani debata, iman sai tokong o jahan di golumi. Tikting nama aca di Huriata di Minggon tanggal 7 Juli 2024. Ruas Natabak Tajalo doga beruas di Huriata Ima keluarga Pevert Pangundian Aruan Inangis Sari Yunita Boru Nadeak Nasida Majalo Pasu-Pasu Pabagasot di Huriata na di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024. Inganan nasida di Jalan Pembangunan RT 002 RW 006 Kecamatan Ciracas Manangwik Onom. Perguru Malua tahun 2023-2024. Sadarion Minggu tanggal 7 Juli 2024 di Parminggu pukul 10 WIB. Pada Panuhriado maka tidakon hapersiaon Perguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Torop nasida 42 halak 24 bawa 10 boru patuluhon pertangyangan wik hari Selasa tanggal 10 Juli 2024 pada Panuhri ada pertangyangan wik sada sampai wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siawib nama jabui ima ruas wik tolu Dewan Koinonia Parkeheon Remaja do Naposebulung hari Sabtu 20 September 2024 Ima Puncak Parkeheon RN HKBP Jala di Pati Panasida do acara pembukaan Parkeheon di hari Minggu tanggal 14 Juli Laos Madok Hata do Pati Begeon Edde puji-pujian
di 3 hari permingguan. Dewan Diakonia seksi sosial tabuan mari tangyak tak akka ruas ni huria na di bagaca parsahiton songon dokter surat di tik-tik tak. Seksi kesehatan klinik Bethesda Mamuka hari Minggu tanggal 24 Juli 2024 di Patupa seksi kesehatan do pemeriksaan kesehatan tu akka ruas ni huria maringanan di klinik Bethesda dimulai pukul 10 WIB saat tuna sidung. Panitia tahun Okumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun. Di pasakma tuaka seksi-seksi panitia laho pate pahon rapot. Akagoar naung pasaton donasi spontanitas panitia tahun Okumene inklusif Pesta Gotilon harulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun Okumene inklusif 2024 woi mata jaha nadong di tik-tik tak tupak tuha perluan operasional huria. Hari Minggu tanggal 14 Juli pada pohon huria do papungu tupak bahen tuha perluan operasional huria si ganuk bulan di bagasan amplop tapasa mai sian las neroha songon perbuni hapor syauta bawaluhon buah-buah hobar tu program kerja ni huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasa ma peliat taut tu huria manang tu sito nabi nomor rekening BCA 62809744411 atas nama HKBP Resort Cibubur. Akaguar nok pasatu peliat tahun 2024 periode Januari sahatu periode tanggal 7 Juli 2024 boima tajaha di warta jemaat dohot di mading gereja napasiahon ruas namading nunga marujungolu sahala ruas ni huriata ima situa Albert Serait Opo Gabriel Doli umur 76 tahun tadingan ni inang bernama boru na 70 nahinan inganan nasida di lapangan tembak RT 005 RW 06 nomor 27 Manang Wikpitu moding di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 kemudian di hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 di TPU Pondok Ranggon jongjong maita saluna ujung perjalanan ningolu ni dong tahun laos paingotok kita do sude nak kita pe disadatiki tong do songon nasida ikom moding alani i tong mahita marpakrimon namangolu salileng di Portibion jala sehobas manang sadihari pehita laho manadikot tanoon tengok mahatan tuhata di pangkapos saplopat sapuluto lebih martua ma akan amate di bagasa tuhani olak nion tutu di dokter di masuk manasida siap parkilon nasida ay namangyu matu nasida nyulana nasidai tabuam masude keluarga nang cisolhot natinggal honni dong atan nang jumbol modingi asa anggia matu hatta namang apulu nasida alani martang yang mahita di bagasar hatta
katiting namang yun boy matadahan adong di warta jemaat. Tabegema kor sian wek 2 diuduti kor sian wek sia.
Mari dihita los tapa punguma peliata.
mene di batana sumurung sian salut roha. Imam mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Dang dalam parah au na mirdung duhu rasa. Mulu merdelan hirana. Ale mulu hubereng jagal hatok dua. Ini udah persoalan. Ale jagal do. Mulu inata hubereng biasa do di jabuhan biasa do be. Ale mulu jagal hubereng songona mantap no siaran lagu ni parin manul ini. Gabi ama siti romo songni mutong lakani waktu song. Ale sa isan mirdong rupaning. Jadi dang masalah. Bohiku pibere kamu do minar do kan. Hira 10 pirito nasal pati. Amanginang intermezzo maya sa bahasa martukot. Dangarong amat do ni bere kamu ni. Amat do las dibuat peu dison di pek pabui do. Hola ni mirdong ni do persoalan. Opi hubereng song na begak do hamu hubereng ini. Ala ni mirdongi do neng naraku do. Inat amat tapi begak do merjes apalagi lagu weksi ubah merjes suri puang asugari song rumah pertanyaan natin naraku bagasan rupanya. Jadi nah hubereng do ham takin sa tau gijang gabi supige na merende. Mari supi dewado. Natay pa do sena. Iyalah mamok ina mo setong kan. Jadi persoalan dui ay kon pinatorang do nasa unang adong tapsiran asing ato. Holan masalah gapa namanya mirdong na ido. So ngono horo nakin molo jagal dulang pula buah. So ngono nakin anon jagal adong. Pasti adong do syukuran marjagal di amat don nanaw. Ido. Jadi tanya aku kamu memangin nang asamago mirdongnya teh. Amin. Horas madihita. Jadi amanginang hatan itu hata sian pesalmen 40 lalu. Ayat 15. Udok masong di pujahaw matuhita. Songonon madidok disi. Edesian aka anak ni si Kora. Tibuldo Jahuba jala pujion si tutu di bagasan hutan di batata di atas duluk habadion nai. Denggado martaga habing silas nirohan niliat porti biordo duluk sinai sioni suhido tukan utara hutani raja natibuli. Tau par tano batowat do de bata tartadda dia ka bagas nasida. Ai idama marluot do akaraja mandapoton. HP dung di ida nasida pitor tahatotong do mabuk bedo nasida mapurus. Akahitir do nasida disi mangay songon buru-buru nalau mai tubu. Diropi hodo akaparao tarsis marhiti-hiti alugus sian habicaran. Sumaddo tu barita nahubigi hami do huida hami di bagasan hutan ni Jehovah Zebaut di bagasan hutan ni debatatai say pahoto ni debata duwiro di saliling-liling na sela ditibang rohanami do ali debata asini roham di parsitongaan ni Joromi sumad tugoar mudo baritam ali debata rodi ujung di tanoon gok hati gorad do siamun mi marlas inrohama duluk sion marulupulo maakaburu juda ala ni panghummu halangi hamu ma sioni jala liati hamu bilangi hamu ma akka partano batuan nai takasi hamu ma parik nai sigati hamu ma akka bagas nai asa tarpajojor hamu tu pinopar musugut pabua debatahon do debatata rodi saliling-liling na ibana do manuguhita rodi hamatean ima sahakna topik dihita debatado partano batowan Allah adalah benteng bagi kita huriani Kristus nakin di ayat na parjelui di do
edesian aka anak ni Sikora. Isi do nasida. Isi do anak ni Sikoraon. Jala isi do Sikoraon. Sa sitong na secara umum, niyan di patorang do detail isi do anak ni Sikora, isi di Sikora, ala na pasti na secara umum, marga liwi di. Taboto do mo liwi di Israel, bahwa nasida na mga daduti aka na masa di bagas joro, mananga hape. Sudima aka na masa di bagas joroi, nasida may. Alay mo lo anak ni Sikora, manang popana ni Sikora, ak bangso manang suku na malo maredde doy. Di pakyo doy di bagas joro lau maredde, nyandang sudi paredde nasida. Alai malo-malodo na sida marede, jala ede naipe mangalon semangat doi. Au paruah do nakin aka ede muna nakin amanginang. Sian parari Kamis, Emmanuel, wek 2, wek sia, studi nai menggerakkan roha doi. Memotivasi do. Beko kamu mah holan ho do dalan ina muse rupaning menarik hosa ina muse dong kan ayo dong do bigin lagi song oni rupaning dang salai biasa di holan ho do dalan ina muse dong kan jadi ale Yesus awak ku boto eden ba ala dang para di kami sao ate sugar para di kami sa huboto di rupanya. Jadi Immanuel pe hehema hobas rumah tangga itu menyemangati rumah tangga. Asa di boto de batado partono batuan. Ahana masa molo di rumah tangga biasa aja mendatar songoni. Mangan eta mangan dang adong martangiang. Mangan eta mangan eta. Bapak lah dulu nina musik. Awi du sugun roh aku mangidakan apa sonoaing. Ayo makan na. Hape ngadaw-daw siyan pangaratuan na rupaning. Makan, bapak lah dulu na amang Tuhan. 2 hari sa tao do martangi yang rapami di permanganon dang buin haraku do. Awi do alay memotivasi di kan. Mula siyang persikolan na. Ayo makan. Masih kenyang na. Hira na so busur may ibat apalagi na perpudan ni busurat dewi di mga langubat rupaning ira na begah do kan begitu alay dapat kinamangan mangan so malay doho so butong doho inanat rupaning daw malay daw niku alanya baik kun mangan ikon julo mangan do asa mga langubat kan do mangan do alay rumah tangga hihima gohi bagasmi gohi doho dame wah luar biasa haringgason na marhuriyay. Itu paling menarik. Jadi dang hata-hata na yang dang baju na jas na. Yang baga no dian are. Baga do jas na sida arong wajib desina pijago rupani. Tapi bukan hanya itu, alay parwahon hata na. Itu ede rupani. Dang asal ni ede noain kan musik na itu netebu. Mulu taparron di televisi rupani. Musiknya itu yang enak, bikin enak. Marjogeti majolma molo disukun manangah lagu nadang diboto aru teh lagu ni halak bataki terajana na so binoto manang lagu biguahay hape lagu pada dato masuk tu pada dato ni hamu masuk husukun dang rikoti masuk tu pada dato ni dang arong rikoti terajana rupaning wah masuk musik tu ada masuk musik raja ni rupaning hula-hula ni imedena rupaning. Jangan kita seleksi setiap nyanyian. Hati-hati dengan nyanyianmu amang. Olo do perbedaan ini paredeon. Molo mangolo pas tuan ringgas maho todiku ina parumen rupanya. Saya ringgas lo penimu sonator di mau ina rupaning. Hati-hati dengan ede. Dan laga 2 penak kisongoni do. Saya dijaga di batado ngulum. Nang todim toktong, wah luar biasa. Papo sero hadui, taba musil lagu sia persia pirmatodim. Apalagi?
Sebagai orang yang beriman, saya pikir menginang untuk topik kita minggu ini aman. Dan saya yakin orang Kristen HKBP Cibubur aman. Alaniaha nunga jupang dihita debatado partano batuane. Dedehon ede sikora de, anak ni sikora de dihita. Debatado partano batuatta. Jaladang holan nasida neng digugah, neng dimotivasi, dok non nasida sendiri. Jadi dang holan namanya deho kita manginang dah. Ikon perjulu hita maka nguluhon ede. Ido dah. Ido maka nasa tangis hita mangedehon sada ede. Molohona turu hatta. Di hati dakon anak ni sikora hasok kalon ni debata. Kekekalan Allah. Nari maringanan di Sion. Buasi honi. Songo dia Sioni. Duluk dui. Ale persiedu nasida. Di bata maringat di si. Jala setiap saat mereka rindu akan bukit Sion. Ino makanan laukur amadonate. Nak mau to banang kur amadia mengendehon. O Sion nauli tongam doho. Baru dokon alamanmu. Baturun nanti terganggu batu kau. Alamanmu seredo. Iya, gambaran wah yang dirindukan. Isi no seriko serinang. Ngahew batu urus dihita di bagasan di langgatanon. Mula nung seret taruh paning mas taruh paning na baru. Mana kurung tas saya di patrak talak do sokonon asa di bereng jolma. Kan itu. Bala mulu tabereng seri ni jolma, saya neng do ibe ihut tusi, manuhori rupani nang pesorok kepengta, ale adong do sihol ni roha, lubi songoni masihol ni rohata, manapoton dulu ni jahuba. Ala buah alamanna seri luar biasa. Anak ni sikora menggubarhon di bata, luar biasa. Holan di alaman na hita tahasi holi bana. Ya hita mamering alaman namar sere tidak. Ale bota bayak ko na manginang garis sere naotik las roha ala ima edde ni sikora masmur ni anak ni sikora mangedehon taringo turi bata nyanyian Tuhan na suku-sukun ahado deta tutuhani. Ado lagut ta tutuhani. Anggo dedena dison di batorang ay di batado partano batuan benteng perlindungan ay gudang musuta. Sa sitong adang hita na mambemusui. Hita do di musui. Au selalu memakai istilahon. Sa sitong nadang adong musuku. Tidak ada musuh orang Kristen na manginang. Yang ada bermusuhan dengan orang Kristen banyak. Dang lomo rohani Kristen mamair kita. Tarsongon Tuhan Yesus. Dibutuh hamudu ada orang musuhna. Tidak ada. Tapi yang bermusuh dengan Tuhan Yesus banyak. Seperti itulah gambaran orang Kristen. Dan itu diingatkan marhiti edeni anak nisikora tu hita di bagasikon. Igo makadongan. Donga saha persiaw na persedi di bata ama anak dotor di perbadia. Hati-hati godang do namar musuh do pak hita. Ale unang tajib tahun musuh tu hita. Sada musuh terlalu godang. Alai sada dongan 1000 dongan terlalu sedikit. Kita butuh teman. Kita butuh Tuhan. Kita butuh siapa saja yang mendukung kita dalam kehidupan kita. Di bahani bahem mangulum. Gabedongan. Dan musuh dopak halak nasi. Songon hana anak ni sikora. Mangedehun debata. Dedehun debata omma edena. Tibuldo jahuba jala pujion situtui bana di bagasan. Hido makana saya di palowas hakabipido mared dehita. Manang hakaristenon, mare dehita terus, mare dehita. Esene deido buingot ak kaajaran nate. Gawe tabo to ma. Contoh nama jo Indonesia Raya on rupaning. So pi gawe halak maboto Indonesia Raya.
Taboto man na julu huingo do beti kidak dana kau. So binoto ika pinggang opi songo dia bentuk na rupani ngate. Na julu kan begitu ya. Sipata sian tali rapiah mon. Sipata na songo dia mon mencong mon sipata melorot mon rupaning. Aliko dede hondo lagu tanah airku Indonesia negeri amang teh tabulagon hape melorot mah tarik musir. Gak bisa di tangan. Kan begitu ya. Ikut endehonom nade. Ujung nagabi cinta mahita itu NKRI. Anggosonari dak danak. Nyanyikan lalu rayuan Pulau Kelapa. Apa itu? Jangan miris na manginang. Hea rusukun. Kalian tahu tentang Tuanak Sidi mana neng Maluanon? Kalian tahu nggak cerita tentang karena teh si Mardan? Siapa itu amang si Mardan? Kayak mirip dia ceritanya seperti Malin Kundang. Nggak tahu amang. HP sudah di Amerika halaki. Di Jakarta doh halaki. Tapi sudah mulai hilang itu amang. Anggota julu satu gubernur menteri, tengok dope kan? Menteri. Siapalah menteri kabinet pembangunan 4, menteri pendidikan ini. Binoto dok. Noeng dodang lupa teh kan itu kan. Dakina ada tong ate. Ngapiga menteri ratusan gati musik. Karena gak sasarara. Menteri nanti kini si Hasan Basri ya. Mana ngisi merupani. Masih ingat kita. Anggosonari dangbe. Jadi mariti edde bani si koraon kita diingatkan Allah itu bagaimana. Allah itu adalah perlindungan bagi setiap orang yang percaya. Allah buah godang do marmusuh do pak kita manginang. Na godangan na marmusuh do pak kita. Nang pesa pinahom-hom songonon. Tong do piarong na makasugui ba. Nang pesenyum-senyum iba Tuhan nasin. Nggak senyum sepi doer son. Nah, tong do piadong na makalomoh kita. Nang penunga didok na tinggan. Tong do gudang akan na marmusuh do pak kita. Gudang do musuh ta ido na dirajumi benikora. Ikut debatado nama dongani hita. Debatado partano batuata. Jala buah sekut debatata pakai. Mulut aja di 100 di Psalmen 120 sada. Dang nok matani si jagaho. Dia tidak pernah diam. Di bahenia manginang. Dihita saluhna. Adong do hujaha sada hatari dongan. Didok si Mahatma Gandhi itu hita. Saya tidak suka kekristenanmu. I don't like your Christian, but I like your Christ. Saya suka Kristusmu, Tuhanmu, tapi saya tidak suka Kristenmu. Karena because your Christian are so unlike your Christ. Sebab kekristenanmu tidak menyukai Tuhanmu. Jadi unang tadok rupaning di bagasing nguluton saya percaya Tuhan partano batu aku. Unang wala di hata. Itu nedok nasi. Tapi dulu homma di bagasan ngulutan. Martanyang mahita. Tuhan debata ajari kami asa toktong lomoroham dia ka edenami nang parangi nami. Ajari kami asa hobar tulomo ni roham sa uluh na panggulmito ni ngulami. Ajari kami asa mangulu kami hobar tulomo ni roham margugu kami maniupo dinggulu nami manangaha penamasa toktong ho Tuhan hutiup kami golom gomos ay hodo partuanaw batuat di kami parlingguman di kami na mga linggumi kami siyan akamusu na makasuguy kami na solomoro hana di kami atong molotungpe na solomoro hanami rotu kami ajari perguguy kami ali debata asasona kami madalanya kapartikyani pasu-pasu mahami nang saluk na ruas nuruham na magurang sa hato na matua
ramoti akka ruasmu na tongon di bagasan na hurang sehat, di bagasan no bason inang tampubulon borenggulan amang disimanulang, amang iei ugultom inang napitupulu Kenny Yulianti inang simanulang buru pasaribu, amang manalu inang pasaribu buru nenggulan, dot akka dongan nami si solhot nami keluarga nami na di bagasan na hurang sehat dope tabay hai pason di nasida pos rohanami Tuhan lehonomu gugu di nasida Allahumma ngalo sahiti pasu-pasu kaya nakommu na di bagasan ibadah pukul 10 naing makatidakon hapor sauna gabe yanakon na burjuma yanakon nami Tuhan na mabiar tuho tang di hapor sauna dang holan di pardagingon ale hapor sa nema asa hapor sa nei toktong mga jail na sida ho Bartolo meneruham pasu-pasu akan marulang tahun di mingguon minggu sa darion sa minggu deg bagasat sa minggon Tuhan pasu-pasu na sida molutung pitar sunggul na sida di ulang tahun nai ale toktong na sida Tuhan laho mamuji pasanga poko jala toktong na sida pasal hotor diri na tuho pasu-pasu nang di keluarga sirait na tongon di bagasan na marhabo ni roha di parmoding ni naposom situay na metuay asal lehonomu Tuhan dia kapoparan na sada ni roha anak buru hela parumain soang-sooni nang dia kapahupusan anak do buru asa sonang nasida Tuhan mamuji pasanga poko dung dinggan salutna aka ulon adat na pinatu panasida atong di parmoding niya manami homa na mangalihon gugu di nasida mangalihon pos di roha do mangalihon aka penghiburan apul-apul asa terapul nasida madala ni partikiani imatang yang nami Tuhan pos rohanami ulon nami sadarion toktong homa dongani hami di bagasan Yesus Kristus amin. Mari dihita las tatapabung mapiliata.
matanya kon mapeleta martanyang mahita. Ale di batama namin na di Banua Gijang. Hono haroroan ni saluhut silang leon na denggan. Do na solibasan na mauliutus. Hupa sahat hami masya na nilihon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasum-pasum majela ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehon metuhami. Asalam girgir hai mandok moleati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maggoarmu, say Roma harajonmu, say saut molomo ni roham di Banua Tuangon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siyapari, si sa madusa nami songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jela diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di basaor hon madamena tutodim. Amin.